I no wan burst my brain today. Dem say dem don accuse Burna Boy, him associate dem. You know say Burna Boy dey comot with bodyguards dem. Assistant people fit dey carry gun, some people get share, some dey carry anything, weapon. So we hear say one time, him boys dem fire gun inside nightclub. So as people everywhere just scatter, pra, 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 pra. People wey dey there come dey share their own experience for Twitter. The first one wey we see na say the guy say because him and some people wey dey the party bin get one or two kanta. One eyewitness come talk say Burna Boy suppose no dey work freely, because if Naija and Lagos police dey work, you no fit just comot gun for club. It's not possible. Dey shoot anyhow, because you and your boys dey fight. You understand? So you come say, why person carry people come dey cause problem for inside club? He say na so person wey dey the club come talk for Twitter. One even say when Burna Boy people scatter everywhere, say the person wey dem dey fight with, him friend wey dem dey fight with, dem scatter him. Hey! So now another, I come dey think, I say, how person go just go club, go fight? Now you fight finish, scatter everywhere. No be only you dey the party, no be you own the party, no be you get the club, no be you get the, no, other people come enjoy. So you just throw away gun for here, ta ta ta, everywhere scatter. Me wey be say I get catapult, where I wan take the catapult to now? You catapult yourself. You catapult yourself. Oh no, we want your wisdom, eh? Your wisdom too much. See, talk to me. Let me first calm down and talk to my fellow Odogwu. Odogwu. You know, Burna Boy is Odogwu. Hey! Odogwu is talking to an Odogwu. Odogwu. Listen to me, Odogwu. He dey hear you. To be a Odogwu is not a guy name. Odogwu is not a guy name. It is a man name. It comes with respect and courage and charisma. Echo. You understand? Echo. So when you are walking and going to a place, give yourself respect. There are some things you have to calm down. Know who you are. Eh? It's not somewhere you have bring out gun. You twa, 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 twa. People fear for people body. Yeah. What you have to do is to calm everything down. Eh? Even when you push your person, you tell your person, "Don't fight this person." These are people that make me. Oh. People make Odogwu. That's it. Yes, sir. That's it. It is people that make Odogwu. Oh. Odogwu does not make itself. Oh. Yes, sir. Oh. Oh. Let me tell you something. People that make me Onowu. Oh no. Yes, sir. You're not the one that make yourself. I'm not the one that make myself Onowu. So Odogwu suppose dey respect himself. He's not the respect. Because no be him make himself Odogwu. Odogwu. Yes, sir. He's not the said that. He's not him that make himself Odogwu. So when you say Odogwu, you know me good thing, Odogwu. Even for his lyrics, he talk am. He say, "When I enter Igbo land, they call me Odogwu." Odogwu. Who dey call am Odogwu? Na the people wey dey Igbo land. People. Oh! It's the people who call him Odogwu. Oh! How will Odogwu now bring gun and start shooting on the air? Tau, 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 tau. Tau, tau. Oh, try again. Brother, do you even know how much a bullet is? They say one bullet na 250,000. And this guy, this calculate business. You know me, I'm a businessman. I don't see why you don't think of that. I was calculating. And I hear say do six tau, tau, tau. Oh! Oh, you do tau, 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 four, tau, tau, tau. Imagine it was me. I was walking into a club. Yeah. Yeah. No, I don't even go to club. But when I go to the beer parlor. Hey, but Chief Lakalaka one. I dey consider your matter now. You say you no dey go club. Say na beer parlor. Na beer parlor you go. Which one come high? See, let me tell you, beer parlor. See, this Pami, there's a difference between Pami and Hennessy. Pami is from the origin of the ground. Oh! Yes, sir. So when you take it, yeah, the gods of our land appease you. Oh! They bless you. Oh! They open doors for you. Oh! But when you take Hennessy, all those bottles they to take, all those drink. When you take all those kind of drink, you only lose your senses. Oh! That is why you allow your boys to do ta, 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 ta. So to say take Pami now, this for don balance. You are just take, you just start rubbing your stomach. So if you wan tell me say you no dey go club, say na beer parlor. The beer parlor I used to go to. You understand? So let's go back to where I was calculating the business. Yes, business part. Now, tau, tau, six tau. Now, you looked at yourself. You know how much a bullet is cost. Yeah, 250,000. You understand? Now I entered the beer parlor, and my boys that came around to secure me released one tau. The eye I will look at you, you have know you have done error. Error of the tau. Maybe if you want to fight, and I look at you, ta. I don't look at you. 250,000. I'll remove you from your salary. Opolo, Opolo. If your salary is paying for that, how will you raise the tau for? So that means as you don do tau like this, na him salary dey tau. It's towering, you're towering your salary. Oh! I do it again. I say, "Brother, do it again." I can't. Are you there? I say, "I can't. Are you there? Are you there?" So as the guy dey just dey do ta, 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 he come do like four ta. Brother, you're owing me now. You're owing me. You owe me money now. You work for me for 4 years. You are not seeing salary. For all four tau. That is when you know the value of human being. Oh! Oh! What if now you do tau and the bullet now go, they say they get wetin they call flying bullet. Bullet just fly, knock one person. They come tell me, oh no, make I come do burial. Come spend money again for this hard economy. And the money for the bullet still dey there. And people come talk say na the odogwu wey we make come dey kill ourselves. Come dey kill people wey even dey call am odogwu. Eh? So Burna Boy suppose know say, even though say no be him cause am. They say no him be him cause am. Say some people just, na him voice cause am. When oil touch one hand, na so oil go rub every hand. When oil touch one hand, e go rub every hand. So as we look the matter now, him just dey involved. He don dey involved because na him be odogwu. Because anything wey odogwu do, anything wey surround odogwu, na odogwu dey go call. Play o. If he just say him dey sleep o, but him boy do something, they say na odogwu. You associated yourself with odogwu. Because na odogwu dey involved. Odogwu dey involved. Oh, so you hear that the matter take be now. Your odogwu fellow don dey follow you talk say, no be you make yourself odogwu. Na people make you odogwu. So you suppose dey respect yourself. Yes. Why you talk that tori wey we get for there? Because now wey be say your body just dey high, so I come dey feel say. I feel like here is a beer parlor. I want to make an order for you. I want to say two bottles for him. But no problem. After the show, it's on that show. After the show. Oh, so na pre-show we dey. Na pre-show. It's on that show waiting for after the show. So na show after show. Show after show. So this one na Tata Fojis. That one na what? Tata Foji season 2. Okay.